Pengangkun ti di luar Tuhan nya semina ngerusak nuan enggau aku. Pengangkun ti di luar Tuhan nya semina enchuri nama utai ti udah dikesemayaka Tuhan ngagai nuan enggau aku. Laban lebuh Tuhan meri nuan semaya iya, nya endang agi nuan. Tang anang ngumbai nya tadi bala sitan tauka roh ti jai. enda ulih ngambi tauka nyekat pengawa nya. Laban ne begetu menyadi dalam Kristus. Allah Taala endang besemaya deka meri semaya ngagai kitai ti disebut anak iya, kitai ti disebut orang ti percaya. Laban lebuh semaya nya diberi ngagai nuan, nya niku nuan enggau iya. Laban utai nya percuma diberi ngagai nuan siku. Nyadi Nuan enda tau enda betanggungjawab ke atas utai ke udah diberkati Tuhan ngagai nuan, utai ke udah disemaya Iya ngagai nuan. Chunto iya menyadi dalam Kristus, pemeri Roh Kudus. Sekeda nya sida deka diberi enggau penemu ti dalam. Nuan enda tau enda betanggungjawab ke atas penemu dalam ti diberi Allah Taala nya ngagai nuan. Iya nya nengah Roh Kudus, pemeri Roh Kudus nya. Siti uhh supernatural tauka kitai madah tadi pengawa ajih jarang orang ngembuan penemu dalam. Enti kitai merati ke ba bup kudus pan semina Solomon aja ti kitai merati ke semina Solomon aja maya nya ti minta penemu dalam ngagai Allah Taala. Kitai nemu bekeni cherita nya ba pengujung iya tauka pejalai cherita Solomon tu tadi, Raja Solomon tu tadi. Menyadi dalam Kristus, nuan enda tau enda angkun ke Tuhan Jesus. Nuan angkun ke Allah Taala, nuan angkun ke jaku iya. Laban ba John bab satu ayat satu bisi madah, jaku nya Allah Taala tadi. Pia mega, dalam Bup Kudus bisi madah, Allah Taala nya endang Roh. Amen. Utai diberi Allah Taala ke nuan enggau aku ti udah disemaya ke Iya, enda tau enda didambi tua lalu diterima tua lalu dikereja ke tua. Pia mega, nuan enda tau enda betanggungjawab ke atas utai ti udah diberi Allah Taala ngagai nuan. Menyadi dalam Kristus semua semaya semua berekat nya enti nitih kiamat dikena mandangka Tuhan kitai bisi enggau kitai. Lalu pengawa tauka pemeri Allah Taala nya tadi Tuhan kitai nya enda tau enda ditemu orang bukai. Ukai khas untuk tua aja. Nya meh tua deka nyadi saluran ngagai orang bukai. Saluran kuasa, saluran berkat. Mayuh macham nyadi dalam Kristus. Tang enti tua meratika enggau amat ba John bab sepuluh ayat sepuluh ditu iya madah roh ti jai tauka kitai ngumbai enta deh sitan iya nya ngerusak, ngenchuri enggau munuh. Sida tu orang ika ngerampas okay iya ulih ngerampas ari nuan. Enti nuan nerima berekat ari Tuhan, nuan ngena iya nitihka peneka tauka juluk ati orang ti ke meri berekat nya ngagai nuan, nya manah. Tang berekat nya ulih diambi munyi ku aku tadi iya ulih diambi lebuh nuan muka pintu ngagai sitan. Lebuh nuan berkompromis, nuan betulak ansur ngagai pengawa ti enda manah. Bejaku bula betenah ke orang. Tua tadi ngembuan ego ke tua pride tinggi ati ku tua tamak ku tua. Nya pengawa sitan ti ngenyenangka ati iya. Nya mah aku madah tadi baka ke tajuk kitai tu au pengangkun ti di luar Tuhan semina ngerusak diri empu. Uji tu merati ke nafsu. Okey kitai musatkan pikiran kitai kitai fokus ngagai nafsu. Okey. Nafsu tu menyadi dalam Kristus tauka kitai ngumbai nya tadi pengangkun mensia. Nama reti iya enti enti kitai ngait ke nya ngagai Bup Kudus ngagai jaku Tuhan. Menyadi dalam Kristus, nafsu tauka pengangkun mensia, pengingin okay pengingin nya tadi iya nya pengingin ti kuat. Okay. Pengingin ti kuat. Nyadi pengingin ti kuat tu iya di luar kemampuan kitai. Reti nya nama? Pengingin ti kuat tu iya udah ngelui ari patut. Tua enda ulih ngawal iya agi. Nemu tek aku, tua enda ulih ngawal agi, tua enda dah enda ulih nama nya control the desire kitai mensia tu. Tua enda ulih agi. Laban kitai nemu menyadi dalam Kristus, kingat buah Roh Kudus. Iya ke ba pengujung nal iya, iya nya nama? Ulih ngawal diri empu. You can control yourself. Penuh enggau disiplin. Tang lebuh nafsu tauka pengingin nuan ngelui ari patut, Ngelui ari patut dia iya deka memimpin, dia iya deka nyadi ketuai dalam dalam pengidup nuan. Dia nuan deka dikena ngerusak orang bukai laban iya enda tau enda ngada ke buah ti jai. Laban pengawa nya di luar Tuhan ukai semina pengingin ti kuat. Okay. Iya mega dikumbai mentingka diri empu. Okay. Nafsu nya tadi tauka pengingin nya tadi enti iya udah kelalu amat iya deka ngiga jalai iya empu, iya deka ngenyenangka ati iya empu. Lalu enti tuan meratika ba note ditu iya nya mentingka diri empu, iya deka mengutamaka diri empu iya ari utai bukai. Amat meh semayang, amat meh madahka jaku Tuhan, amat meh iya nyadi praise and worship leader uhh tauka nyadi MC tauka nama-nama aja meh posisyen ti diberi bala ketuai kitai ba dalam siti gereja tauka posisyen kitai sebagai anak Tuhan. Nadai penanggul. Menyadi dalam Kristus, dikumbai ku nadai penanggul ti tadi iya nya numa enda tau enda nemu kekuasaan tauka authority nuan empu dikena nuan ngelaban semua utai tu. Legi kitai meratika nya au. Nyadi lebuh nuan diundan, lebuh nuan dikaitka nuan bejalai enggau nafsu tauka pengingin ti kuat tu tadi tauka pengangkun mensia tu tadi. Tu dikumbai re pengangkun di luar Tuhan. Iya deka ngerusak nuan menyadi dalam Kristus. Mina nya aja. Iya deka ngerusak nuan. Laban iya enda ulih ngerusak ke Tuhan Jesus. Iya deka ngerusak ke kitai ti neladan gamal iya tauka dikumbai anak iya. Pengawa ti enda ulih dikawal. Contoh iya baka seks. Okay. Kuasa. Sek tu udah bisi bini tu ngereja ke orang bukai. Enda chukup. Pengingin ti lebih tauka ngelui ari patut tu tauka enda ulih dikawal tu atu iya semina ka ngiga asai empu. Pengawa tu enda ulih ngasuh nuan puas ati. Nuan sigi enda kala puas ati. Tang semina Jesus ulih ngemuaska ati nuan. Amen. Pengawa tu iya sigi enda ulih ngemuaska ati kitai mensia. Sigi enda ulih. Laban tu pengawa sitan, roh ti jai. Sek, tua udah bisi bini. Tua udah bisi ruang bilik diri empu. Tua udah bisi anak. Puji Tuhan, utai ke ka Tuhan jaga manah. Nama kebuah menyadi dalam Kristus? Enti kitai berandau ke Pasal melaki bini tu mayuh deka disebut. Kingat, laki nuan semina dipinjau nuan ari Tuhan. Bini nuan semina pinjau nuan ari Tuhan. Anak nuan nya tadi pan semina pinjau nuan ari Tuhan. Nama kebuah? Nya mih jaga enggau manah. Laban lebuh kitai diau begulai enggau Allah Taala Jesus Kristus kitai, dia runding kitai semua ditukar magang tubuh ditukar, pengidup ditukar, mind tu runding tu ditukar. Nyadi tua beridup din ukai tua beridup ba dunya tu iya. Ukai ngena runding ti kitai ti berunding uhh ka ngiga partner, ka berapa anak begulai, ka ngiga orang tu, ka ngiga orang nya ok. Enda sama runding enteri. Laban completely diubah secara keseluruhan iya, nadai siti runding ke ba dunya tu tinggal. Semua dipadamka, dibuai. Nya alai tu ba idup ba di serega din tauka ba Jerusalem ti baru ti deka datai nya, tua nadai kawin. Nadai reti kawin nya din. Kitai beridup baka sida malaikat. Jaku semua baka malaikat. Enda bebini, enda belaki tuah semina beridup nadai matahari, nadai bulan, nadai semua. Iya ke manchar nya tadi inya semina nama nya the glory of Jesus Christ. Nya Allah Taala kitai empu pancaran cahaya nya endang sigi endang sigi sumber iya endang sigi ari Jesus ti Tuhan kitai. Mereti kitai nya meh aku ngumbai nya tadi iya nya bini nuan ke ba dunya tu semina pinjau nuan aja. Nya enggi Tuhan ukai enggi nuan. Aku tu enggi Tuhan ukai enggi nuan ke nya tadi mereti kitai. Amen. Kitai masuk baru. Ya. Nyadi nya pasal seks tauka hubungan intim au nyadi enti tu mereti ke kuasa. Kuasa pan lebih kurang ke nya. Nuan ngelui ari utai ti biasa, nuan ngelui ari standard ti udah diberi reti nya nuan ngereja ke penyalah. Lebuh nuan bekena ke kuasa kuasa Allah Taala ti udah diberi ngagai nuan. Tang nuan ngena sengapa aja. Nuan deka betanggungjawab ka atas pemeri nya. Nya mih nama kebuah ba Bup Kudus, Oh Tuhan kami ngerai ke orang ngena nama nuan kuasa udah diberi nya dia tadi pemeri Roh Kudus. Kami udah muru antu ngena nama nuan udah diberi da semaya tetap bisi dikembuan sida kuasa Tuhan dikena sida iya. Laban nya diberi. Tang nama ku Allah Taala, Aku enda ngelala kita, ku iya. Ah, bisi utai enta deh. Aku enda ngelala kita. Nyahlah semua iya, ku iya. Bisi utai enda betul dalam pengidup sida nya. Tuge nya agi bisi dia. Amat meh sida tu ngerejaka pengawa ajih. Uji peratika. Nya meh jaku sida nya pansut pasal nya tadi. Kami ngerejaka pengawa nuan. Kami ngaga mujizat dalam nama nuan Jesus. Aku enda ngelala kita. Nadai jaku tu enti akim udah munyi nya. Laban akim kitai tu akim ti enda bebelah bagi. Atim akim kitai tu tadi nya akim ti chukup adil munyi ku kitai. Chukup adil nadai timpang reti kitai. Nyadi ditu pun sama mega. Panyu utai nya nyadi menyadi dalam Kristus pengawa ti ngelui ari patut nya dia tua nyutama. Dia tua tadi nyu nama nya tamak harta ku kita. Tamak harta ku kitai au greedy ku kitai tadi. Nyadi udah nya tadi tua akan ngiga utai ke jampat. Ngai ngiga Jesus. Kelalu lama. Ngai ka aku tu mati nenggi kena sakit. Aku ngiga utai ke jampat. Nama menyadi dalam Kristus Jesus tu Maggi tu digaga kitai dua minit baru ulih ngempa eh. Dua minit iya sigi tetap meri kitai pengawa ajih. Dua minit au nyu baka mi kari au dua minit mi instant ko kitai nama ka Jesus digaga Tuhan digaga kitai baka nya. Maya empu pan udah madah Tuhan enda ulih dipegunaka kitai enggau ngena chara kitai empu enda ulih dikemelai. Nuan diakim ketegal ulah nuan ba dunya tu. Nya meh Jesus madah, Awakka pengawa sida ba dunya tu nitihka sida iya. Bebuah ke enda nuan? Nya, mayuh ti ka dipadah dia. Menyadi dalam Kristus. Tu prinsip iya. Nama-nama aja utai di luar pengeka, pengingin tauka juluk ati. Jaku iya, firman Tuhan, semua nya ukai enggi Tuhan, tang enggi Sitan. Aku selalu madah tu ngagai kitai, lebuh aku berandau pasal Jesus, berandau pasal nama-nama aja meh, ngait ke iya enggau peperangan roh. Menyadi dalam Kristus, nama-nama pengawa Allah Taala ba dalam alam roh jaku iya empu, bisi kebuah iya magang. Laban kebuah iya nya bisi, laban bisi utai dulu agi nyadi ke ari nya mereti kitai. Nyadi dalam Kristus, lebuh nuan nemu prinsip keni gaya utai tu lebih-lebih agi peperangan. Aku selalu aku selalu ku ngambi uhh narit mimit tauka ngaul ke iya enggau peperangan roh. Kai nama laban semua tu bisi ti nya iya magang deh. Bisi sangkut paut iya magang. Enti nuan merati ke iya mah mah. Aku enda nemu lah orang bukai tang ku aku ulih merati ke iya besangkut paut magang utai nya. Bisi kebuah iya magang. Amen. Enti tu meratika Raja Ahab. Raja Ahab agi ingat kitai anak Omri. Kitai nemu iya merintah ba Samaria 22 taun. Kitai nemu iya endang sigi raja ti jai ti ngelui ari semua raja. Nama pengawa iya? Iya nirika altar Baal. Iya nirika engkerama, engkerama indu Esrah agi ingat kitai. Iya ngerejaka pengawa nya. Kitai nemu sapa bini iya. Nya ngasuh iya nyu nyadi ge api nya nyu nyadi ge nyu mau api nya. Ti siko ja age mau kinya aja nyadi iko nya ngasuh nya mau age dini enda diwarning Tuhan. Agi ke ngereja pengawa nya ngasuh nya tadi bekeni gaya. Ngasuh api nya tadi mau agi api ka ngereja ke pengawa ti enda ngenyamai ke ati Tuhan. Pengawa ti mejal Allah Taala ngukum kitai. Mejal Allah Taala munuh nuan enggau aku. Nuan empu ti minta ukai Allah Taala ka reti kitai. Perati ke manah. Ba Satu Raja bab 21 ayat satu datai ke 29. Satu Raja bab 21 ayat satu datai ke 29. Ji enti kitai merati ke au. Laban Raja Ahab tu iya enda tetagang ke pengingin iya empu. Laban iya angkun ke kebun anggur Nabot maya nya. Ukai enda iya minta kebun anggur Nabot nya ngaai laban tu peninggalan orang ik udah aaa aki ini aku ke nya enta deh. Keran. Keran ka minta Ahab tu tadi. Lalu Ahab tu tadi kita nemu ba sentang chapter 21 ayat 1 datai ke 29 tu tadi dia iya nyu baka ne mit mia nyu ngai makai nyu ngai ngai tu ngai nama nyu tusah ati iya. Iya angkun pengingin ne ke ka ke utai orang nya tadi. Taja pan orang ke ngempu nya enggai tang iya majak pengingin nya udah ngelui nuan deka ditarit. Pengidup nuan, jiwa nuan deka ditarit ulih pengingin nya. Dia ngirit pengidup nuan. Mereti kitai, nya pengawa roh ti enda manah nya. Nya pengawa sitan nyamai ku munyi nya. Laban maya nya iya enda ulih ngawal diri. Kingat, enda ulih ngawal diri. Ba ati ati menyadi dalam Kristus. Siti da agi pengawa sitan iya nya ngasuh nuan tu tadi addiction, tetagih. Au tetagih ke nginsap gam, tetagih ke nginsap. Penyudah makai lalu nginsap ukai tai manah nya. Amen. Ukai tai manah nya. Ngan nyadi tu ngerusakka tubuh tua ti digaga Allah Taala tu nyadika rumah roh iya ti kudus enggai nyadi nyadi dalam Kristus. Dia tulih mereti kiau nyadi sikap Ahab tu tadi iya nyu nyadi kati ku kitai madah nya aneh ku jaku Melayu pelik. Nyu baka ne mit nyu tu nyu ngai makai nya tadi au laban pengingin enda ulih diatur iya agi udah ngelui au. Nyadi lebuh ti nya udah ngelui reti nya iya ngereja ke penyalah nukang ke pintu ngagai sitan nama agi masuk mah aku. Udah ku masuk aku deka ngawal semua pengidup iya nengah pengawa aku iya nya kesatu enda ulih ngontrol diri empu ari segi pengingin. Nafsu iya ke utai nya tadi laban iya keran ka ke kebun anggur nabut nya tadi mereti kitai. Nyadi ditu iya nengah jalai ti salah. Nyadi Jezebel, Jezebel tu bini iya ti kitai mereti ke iya. Jezebel tu iya nya Jezebel anak Etbal iya nya bini Raja Ahab. Nyadi iya merintah pengidup Ahab enggau jai reti nya nambah ke agi. Udah 100% jai tambah ke agi. Ngemau ke api nya agi. Nya reti au. Nyadi pengingin seduai tu sama. Jai bela jai sigi ka nyadi iya menyadi dalam Kristus. Ti jai enggau manah ngai nyadi iya. Positif enggau negatif ngai nyadi. Iya jai bela jai nya baru ika nyadi. Mau meh api nya tadi. Kitai nemu Jezebel tu ke orang manah. Iya munuh bala nabi. Iya ngereja ke bala orang ti percaya ke Tuhan. Amen. Uji kitai mereti ke. Semua tu pengawa sitan. Semua pengawa sitan tu buah-buah nya udah ditemu nuan. Pengingin ti jai, iya ke bula. Iya ke mangah, iya ke munuh orang, nya pengawa iya magang. Enti nuan dikena ngerejaka pengawa iya nya tadi reti nya, nuan semina ngenyenangka ati iya aja baka kitai ngenyenangka Tuhan kitai enggau pengawa ti kedeka apai kitai. Mereti kitai. Amen. Nyadi, satu Raja 21 ayat 8 datai ke 16 tu tadi dia kita ulih meratika tadi Jezebel nyukung laki iya Ahab lalu iya munuh Nabot ti pengempu kebun anggur nya. Kitai macha iya. Udah nya Jezebel lalu nulis surat nyain semua surat nya ngena nama Ahab lalu ditanggam iya ngena chop Ahab. Udah nya iya lalu ngirumka surat nya ngagai bala pemesai enggau orang ke tinggi. pangkat di Jesreel. Tu utai disebut dalam surat nya, Letak hari alai bepasa kangau ke orang mayuh. Begempuru lalu asuh Nabot duduk ba penuduk orang ke tinggi pangkat. Giga dua iku orang ke jai lalu asuh seduai bedawa ke iya. Mua mata madah ke iya udah nyumpah Allah Taala sereta nyumpah raja. Nyumpah Allah Taala. nyumpah raja. Udah nya, bai Nabot keluar ari nengeri, lalu tuko iya ngena batu datai kia mati. Tuko iya ngena batu datai kia mati. Tu enda nyalahka baka ke cherita Stephen ti dituko orang ngena batu mega. Amen. Bala pemesai enggau orang ke tinggi pangkat Yesreel lalu ngereja utai ti diasuh Jesebel. Sida ngeletak hari alai bepasa ngangauka orang mayuh begempuru, lalu ngasuh Nabot duduk ke penuduk orang ke tinggi pangkat. Orang dua iku ti jai nya lalu bedawaka Nabot di mua orang mayuh, madahka iya udah nyumpah Allah Taala sereta nyumpah raja. Nya alai, Nabot dibai ke luar negeri, ditukuk ngena batu datai ke mati. Pesan lalu dikirumka ngagai Jezebel, Nabot udah mati. Lebuh Jezebel nerima pesan nya, iya lalu bejaku ngagai Ahab, Nabot udah mati. Alai nuan ambi kebun anggur nya. Ahab lalu tekala nya mansang ngagai kebun anggur nya lalu ngambu kebun nya ke iya empu. Uji peratika au nafsu iya ke kebun anggur nya, pengingin ti udah ngeluai ari patut. Sanggup iya munuh orang ke ngempu nya. Main pejal, main paksa kitai meratika nya. Menyadi dalam Kristus, ari nya tadi kitai nemu enti nuan bemain enggau ti ke bansa tu, iya deka enchuri berekat Tuhan, iya deka ngerusak berekat Tuhan lalu munuh berekat Tuhan mega. Begitu reti iya menyadi dalam Kristus. Iya ke amat tepangai ba nuan empu. Ok. Semua pengawa Tuhan udah nyadi magang ku aku tu tadi lebuh maya iya mati ba kayu salib. Kitai ulih meratika iya madah dia it it finish. Nama-nama utai ke digaga iya ari A sampai Z nyentuk ke iya mati nya tadi endang udah nyadi. Enti iya madah tu enggi nuan endang enggi nuan. Enti iya manah enti iya madah tadi au nuan enda tau enda ngerai ke orang muru antu lalu padah ke jaku Tuhan tu padah ke jaku aku tu ngagai serata dunya. Iya udah madah nuan ngereja ke aja utai nya sigi enggi nuan. Laban orang ke ngempu semaya nya udah nadai ke nya reti iya. Semaya nya bedau bisi lebuh orang nya agi bisi. Orang nya udah mati baru semaya iya nya idup ke nya reti iya. Reti kitai. Amen. Panjai cherita pasal nya menyadi dalam Kristus enti tu mereti ke nya lebih dalam agi merenung jaku inya tadi pasal semaya pemati iya. Kitai ba dunya tu baka nya mega enti iya bisi utai ke ka baka aku apai orang. Aku tu bisi duit aku tu mayuh duit anak ku bisi lima iko chuntoh iya. Enti aku parai ila tulis ku dulu wasiat nya. Wasiat iya reti iya semaya tulis tulis ku anak nombor satu empu tu anak nombor dua tu tiga enggau empat ku lima. Enti aku nadai enti aku mati diatu aku dah mati reti nya utai tu deka nyadi tekala nya mega. Nya reti iya. Amen. Tang ba pengawa Tuhan tu kitai nemu menyadi dalam Kristus iya lebih agi ari nya. Pengawa Tuhan enda ulih ditentuka nuan enggau tempat, enda ulih ditentuka nuan enggau masa. Enti udah ka nyadi, iya nyadi. Menyadi dalam Kristus. Nitihka jaku iya nya tadi. Laban bagi aku enti nyebut it is finished nya semua utai nya tadi nyadi magang. Udah tembu pengawa iya nya tadi. Mereti kitai? Keni aku madah ngagai kitai. Enti dalam semaya nya iya udah madah aku deka meri nuan tu, nuan deka tu, nuan deka nya diatu nuan nyimpun tu utai nya endang sigi nyadi. Dalam pejalai iya pengawa iya pejalai pengawa ti digaga iya ke apai iya ti diasuh apai iya Allah Taala tadi A sampai Z nyentuk ke mati utai nya endang nyadi. Amen. Endang nyadi utai nya. Agi ingat kitai bebahagialah orang ke enda meda aku tang iya pechaya ke aku au bebahagialah orang tu bebahagialah orang nya. Kingat enti nuan ba Matthew bab tujuh ayat tujuh buka pintu-pintu deka dibuka ke nuan pinta nuan deka diberi giga nuan deka nemu au mayuh agi meh utai diingat ke aku jaku Tuhan semua utai tu tadi deh mayuh agi. Nya meh aku selalu ngingat ke pengawa iya ba kayu regang ba penemu iya amat. Amen. Nya tadi pasal Raja Ahab enggau Jezebel kita ulih merati ke. Enti nuan diatu bisi utai ke baka nya dalam pengidup nuan chukup meh. Buai meh. Ketu ke meh. Chukup. Laban nuan semina ngerusak diri empu. Laban nuan semina muka pintu ke bala sitan. Au prinsip tu menyadi dalam Kristus ka iya ku bekunsi ke sehari-hari tu pan sigi ne enda nemu abis utai tu. Amat ku madah laban nuan udah nemu prinsip ke ni gaya. Laban nuan belajar ke teori tauka teologi tu tadi berdasarka runding nuan empu nya endang bisi limited. Ya betul aku setuju. Tang lebuh penemu dalam diberi ngelui ari runding ti biasa, ngelui ari runding ti dirunding mensia. Lebih agi aku nyebut ne tadi supernatural au roh kudus ti meri nuan penemu nya. Nya meh kadang kadang orang mayuh nyangkal penemu nuan enggau aku. Ya. Ya sigi baka nya iya. Ya sigi dini dini endur sigi baka nya nyadi dalam Kristus. Amen. Nyadi nya tadi iya nya Ahab enggau Jezebel. Nyadi diatu kitai meratika pengawa Samson angkun ke Delilah sereta peminta iya lalu nuju jalai pemati. Diatu kitai merening ngagai Samson au pengawa tauka pengingin ti enda ulih dikawal tauka nafsu bahaya amat. Menyadi dalam Kristus runding ku tu agi berunding ke enti nuan bisi bini. Ok. Enti nuan bisi bini nuan berhubungan intim tauka bersetubuh kini. Enti pengawa pengingin ti lebih ari patut tu nafsu ku kitai enda ulih dikawal kitai. Nuan deka nyadi mangsa ke atas utai baka tu. Bini nuan pen nyadi mangsa ke atas utai baka tu. Mayuh utai nyampul iya. Nuan udah enda ngawal diri. Udah nuan enda ulih ngawal diri lalu addiction ketagihan nya datai au nya roh ti sebengkah datai ngagai nuan. Nuan deka tetagih. Ujung-ujung nuan enda puas ati. Nuan deka berunding ke utai lebih tinggi agi ngelui ke ari nama utai ku Tuhan. Dia utai nya menyadi dalam Kristus au betarit tarit atai siko atai siko atai siko betemu nuan enggau orang ti ngembuan Tuhan dilepaska. Tang enti nuan enda begiga ke Tuhan, roh nya tadi ngemai roh tujuh roh ti bukai ti masuk dalam pengidup nuan. Nuan deka nyadi jai agi. Enti nuan terengkah ba jail nya agi manah, mati ba jail agi manah. Kati enti nuan ditangkap orang terus digantung orang, nya lain cherita. Reti kitai. Samson nyerahka diri empu iya ngagai panjuk Sitan. Okay. Tu peperangan tu, peperangan dalam roh. Ari dalam roh dulu baru keluar dipeda mata kasar kitai ba dunya tu. Laban utai nya udah nyadi ba dalam alam roh. Reti kitai. Amen. Ketegal pengingin iya ti ukai pengingin Tuhan, iya endang sigi amat. Uji tuan meratika ba selentang jaku Tuhan ba Pengulu bab 16 ayat 17 datai ke 21. Pengulu bab 16 ayat 17 datai ke 21. Ditu Samson nyerahka diri empu iya ngagai panjuk Sitan. Samson lalu madahka utai ti bendar ngagai iya. Sapa entara iya? Delilah. Buk aku nadai kala diguntin rahsia iya enda tau dipadah. Tang iya betulak ansur bekompromis. Samson udah tiga kali aku udah dikemulaka nuan. Enda meh Samson nya nemu iya sigi endang tetap ngangau ke orang bukai nangkap Samson nya laban deka diberi upah besai, raja besai. Mayuh raja ka ngupah orang ka ngulihka Samson tu tadi. Ba pengujung iya Samson tu alah. Lagi kitai meratika ba ditu. Iya alai Sitan bekereja nengah lebuh maya tinduk nengah peninduk iya. Anang ngumbai Sitan enda bekereja lebuh nuan tinduk. Samson tinduk dikerengkuka dilelah. Dilelah ngerejaka pengawa jai iya nitihka nama utai ke udah padah. Samson tu ngagai iya tadi rahsia kekuatan ti diberi Allah Taala. Buk aku nadai kala diguntin ku iya madahka aku udah diserahka ngagai Allah Taala nyadika Nasir kenyau ari aku ada. Enti buk aku diguntin pengering aku lenyau lalu aku lemi baka orang bukai. Lebuh dilelah nemu Samson udah madahka utai ti bendar ngagai iya, iya lalu mesanka bala raja orang Pilistin. Ku iya, Datai kitu sekali da agi. Iya udah madahka utai ti bendar ngagai aku. Sida lalu datai mai duit. Delilah lalu nimbang Samson ngasuh iya tinduk ba atas pah iya. Ok, ba atas pah iya. Udah nya iya mesanka siku lelaki. Lelaki nya lalu ngerat tujuh iti gumpal buk Samson. Udah nya, Delilah lalu belabuh merinsaka Samson. Laban pengering Samson tu nyau nadai agi. Delilah lalu ngangauka Samson, Orang Pilistin datai! ku iya. Samson lalu dani. Lalu ku iya pikir iya, Aku deka ngelepaska diri baka selama. Iya enda nemu Tuhan udah ninggalka iya. Orang Pilistin nangkap iya lalu ngeruk leka mata iya. Sida iya mai iya ngagai Gasa, nanchang iya ngena rantai temaga, lalu ngasuh iya bekereja ke ngindik gandum ba gudang dalam rumah jil nya. Nyadi ba pengujung menyadi dalam Kristus kitai nemu nya tadi, Samson minta Allah Taala nyaut besekali da. Dia kitai nemu penegal iya datai baru lalu kitai nemu dia iya tadi ngeju ke tiang tau. Iya ngeruntuh ke semua utai nya laban semua orang dia menyadi dalam Kristus ngemeli ke iya magang. Iya minta Allah Taala enti iya pan ngambika aku tu mati sama-sama enggau orang ti jai tu tadi. Ngam-ngam. Peminta iya diberi Allah Taala, diterima Allah Taala. Penega alai pansut baru iya ngereja ke pengawa iya. Lalu semua orang ke dia ba maya nya mati magang nyentuk ke Samson pan mati. Menyadi dalam Kristus Allah Taala sigi ngai meda utai ti enda betul ngemeli ke orang. Ngenyai ke orang laban seagi utai nya betulak ansur seagi utai nya betentang enggau jaku aku, aku enggai meda. Amen. Aku enggai meda ku iya. Tang kitai diatu nyelai. Kitai diatu agi uhh enggai ke ati nyelai nengke uhh bah baka ni ke jaku Tuhan deh. Enggai ke enda nurun ke gereja lagi bah baka ni ke jaku Tuhan deh. Jaku Tuhan ukai semina berekat. Jaku Tuhan tu kuasa. Nuan enda tau nak madah baka Ezekiel. Tang amat ga Ezekiel madah ngagai orang nya menyadi dalam Kristus. Tang ngenang ke Tuhan ngasuh Ezekiel madah ngagai orang nya. Reti nya nuan aku, nuan enggau aku diasuh Tuhan madah ngagai orang nya. Ke nya tadi. Reti kitai. Baka Ezekiel nya tadi meh. Amen. Nyadi dalam Kristus, pengingin sitan nya di luar pengeka Tuhan. Kita udah nemu. Nyadi bisi peperangan, bisi perebutan jiwa sereta nyadi ulun sida dikena ngerusakka orang bukai. Dalam pengawa tu menyadi dalam Kristus, iya kalah enti nyadi ulun sida iya meh dikena ngerusak ke orang bukai. Enti nadai peperangan, nadai jaku dosa nya bisi. Mereti kitai. Enti nadai perbalahan ku kitai, enti nadai utai enda betul, nadai jaku keselamatan nya bisi. Amen. Nyadi ditu kita ulih merati kia, Sitan enda ulih ngelaban kitai enti kitai enda muka pintu ke sida iya munyi ku aku tadi. Au nyadi pengawa tu menyadi dalam Kristus bisi chara iya kitai ngelaban iya. Au pengingin ti salah, pengingin ti ngelui ari patut ti dikumbai kitai nafsu pengangkun ti luar biasa ti nadai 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 takat iya, nadai tikas iya, anya pedis amat nya. Amen. Nyadi begitu chara kitai ngelaban iya, au chara ngelaban au pengangkun ti ukai datai ari Tuhan. Iya nya nemu satu, iya nya jaku Tuhan laban jaku Tuhan nyadika standard kitai ba dalam jaku iya empu. Nyadika standard iya. Tua anak iya, tua senang sigi orang serega. Standard tua iya nya jaku Tuhan empu, Jesus Kristus. Amen. Tua enda tau nak istiharkan claim jaku Tuhan nya ngagai ba pengidup tua empu. Menyadi dalam Kristus endang sigi amat selalu ku munyi nya tang enda semua orang mengalami pengalaman nya. Lebuh Roh Kudus ngamatka semaya iya, nuan pan nyadi utai ti bukai runding nuan beputar nyadi runding Jesus. Ati nuan beputar nyadi ati Jesus. Enda semua orang mengalami nya. Amat meh kitai tu kadang nyu nama nya pandai nusi cherita. Nusi cherita meh tu. Cherita Jesus ngagai kitai semua. Baka nuan bejaku uhh ke subjek matematik tu ngagai orang bukai, subjek sejarah tu ngagai bala kaban nuan au pasal BM tu baka ni gaya. Baka nya meh tuah becherita ke pasal Jesus tu deh. Berita manah tu. Nombor dua tuan atau nak nesal ati penting. Nombor tiga. Ukai semina tu nyerahka diri empu nesal ati, nemu tiga iya nya tua enda tau enda ngelaban nyerang pengawa roh ti jai baka ba Epesus bab enam ayat 13 datai ke 18 iya nya pasal senjata Allah Taala enda tau enda dirasukka ngagai pengidup nuan, enda tau enda dibubuhka dalam pengidup nuan. Nadai jalai bukai. Nya meh aku selalu nyebut it is finish. Enti ba dia aku madah ke nuan ngembuan kuasa, nuan tetap ngembuan kuasa. Enti aku madah dia Roh Kudus nyadi ke penyaup nuan, endang Roh Kudus nyadi penyaup nuan. Baka nya iya. Amen. Menyadi dalam Kristus sekali da aku nekan. Efesus bab 6 ayat 13 datai ke 18. Senjata Allah Taala tu enda tau enda dikena kitai semua kena ngelaban pengingin ti enda betul, ti ngelui pengingin ti nadai tikas iya, ti ngelui ari jaku Tuhan. Indah ba Bup Kudus pan bisi madah nama te ku iya, enti nuan ngelui ari ti patut reti nya nuan madah ngagai orang. Ngelui ari ti patut, ngelui ari jaku Bup Kudus, ngelui ari jaku ke ba dalam Bible tu, nuan deka kena ukum. Reti kitai. Nya ne nyalah ke baka ke kitai tu uhh begulai ba dalam siti kompeni reti iya. Amen. Menyadi dalam Kristus anang irau ke utai ke disebut ku tadi uhh pasal pengingin tauka nafsu tauka enda ulih ngawal diri. Bisi ubat iya. Jesus Kristus. Amen. Enti nuan lemah, nuan enda tau enda terus ke pengawa Tuhan. Enggau taluk, ukai semina ngereja, enggau taluk. Mayuh orang ngereja tang enda taluk. Ku aku tu enggau taluk. Reti nesal ati sama dengan obedience, taluk. Enti nuan enda taluk, nuan enda nesal ati mereti kitai. Nya iya. Amen. Nya alai menyadi dalam Kristus ngagai viewers semua, kitai enda tau enda ngembuan senjata Allah Taala dikena kitai ngelaban semua utai tu. Anang kakang ati tetap begempuru, tetap ninga ke jaku Tuhan, tetap besampi, tetap bepuasa. Nama-nama requirement peminta Jesus tauka pengawa ti udah digaga iya nyadi ke teladan kitai, kereja ke meh pengawa nya menyadi dalam Kristus. Laban nya utai ke deka iya. Laban kitai semina perengka, ba aku kitai semina perengka. Kitai ngenyenangka ati raja kitai. Ba aku ukai semina raja aja, iya apai aku. Enti aku besalah, aku endang sigi amat besalah. Aku enda enda bebelit lidah, aku semina aku ti besalah. Ni ke nuan aja. Tauka reti nya tadi aku terus surrender baka nya aja. Aku nyebut aku besalah nya tadi, aku pulai baru macha Bup Kudus, besampi, ngerejaka pengawa Tuhan, beritakan berita manah ngagai orang bukai. Enda ibuh besai ari mit dulu baka nya reti iya tadi. Nuan ngerejaka pengawa Tuhan ti ba dalam Bup Kudus, nuan ngelaban bala sitan. Anang enda ingat nuan orang pemenang. Amen. Sekali da meri besai terima kasih laban aku pechaya bisi bala ke udah lama tauka udah meda video aku tu beturut-turut. Terima kasih. Lebuh nuan share video tu ngagai orang bukai siti pelayanan nuan. Nuan ninga, nuan ngereja. Aku besampi barang sapa ninga ke jaku Tuhan tu tadi runding ati sida deka diubah lalu kitai deka ngembuan pengalaman enggau Tuhan penting. Amen. Laban jaku Tuhan, firman Tuhan tu endang utai dempa roh kitai. Aku madah ke jaku Tuhan aku makai iya baru. Kita ninga ke jaku Tuhan empa kita lalu diberi ngagai orang bukai mega. Ke nya reti iya tadi. Amen. Tuhan merekatka kitai. Shalom betemu baru kitai.